rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi zayyana as-samaa'a bimalaikatihi wa nawwara al-arda bi anbiya'ihi wa awliya'ihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiya'ihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Amma ba'du fa usikum wa nafsiya bi taqwallah ittaqullaha innallaha ma'al muttaqin. Diriwayatkan bahwa di sebuah kampung kecil yang bernama Luk Gabang, kerajaan Banjar di masa itu, hiduplah seorang suami dan seorang istri yang bernama Tuan Abdullah bin Abu Bakar dengan istri beliau bernama Tuan Aminah binti Husain. Kedua-duanya berdoa meminta kepada Allah agar mendapatkan anak-anak zuriat yang salihin dan salihat. Diriwayatkan pada malam Lailatul Qadar beliau berdoa dan doa tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan lahirnya di kemudian hari seorang bayi di bulan Safar. Bayi pertama seorang anak laki-laki yang kemudian diberi nama dengan nama Ja'far Shadiq. Kemudian menyusul ading Sidin diberi nama Ali Zainal Abidin. Kemudian dua saudara perempuan. Ja'far Shadiq di kemudian hari di masa remaja berganti nama karena satu dan dua hal dengan nama Muhammad Arsyad. Adalah Muhammad Arsyad Al-Banjari di masa kecilnya beliau diambil anak oleh raja kerajaan Banjar di masa itu dan berdiam di istana kerajaan. Beliau menuntut ilmu dari ulama-ulama di masa itu, mufti-mufti kerajaan Banjar, dan beliau menjadi orang yang alim dan mengajar ilmu agama dan mengarang beberapa kitab. Tatkala beliau dewasa menikah dengan seorang wanita yang bernama Tuan Bajut, lalu kemudian mempunyai keinginanlah beliau untuk melanjutkan belajar ilmu agama ke Makkah Al-Musyarrafah. Umur 30 tahun beliau meminta izin kepada istri untuk berangkat ke Makkah. Pada waktu itu istri beliau dalam keadaan hamil. Berangkatlah Tuan Syekh Muhammad Arsyad ke Makkah Al-Mukarramah dan bermukim di Timur Tengah kurang lebih 30 tahun lamanya. Dan beliau belajar 35 macam fan ilmu. Beliau berpindah dari Mekah ke Madinah, bahkan diriwayatkan beliau pernah tinggal di Zabid, Yaman, dan berguru dengan guru beliau As-Sayyid Murtada Az-Zabidi, pengarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin Syarah Ihya Ulumuddin. Beliau berguru dengan banyak guru di Makkah Al-Mukarramah, baik itu ilmu fiqih, hadis, tafsir, dan ilmu-ilmu yang lain. Kemudian di akhir mukim beliau berguru dan mengambil tariqah dari seorang al-wali yang bernama Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Padahal
umur beliau 10 tahun lebih tua daripada guru beliau Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Beliau 4 tahun terakhir berada di Madinah Al-Munawwarah dan belajar dengan guru beliau yang bernama Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Di situ beliau bertemu dengan kawan sekelas Sidin yang bernama Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Akan tetapi karena Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani adalah pewaris Thariqah Sammaniyah di sebuah pesantren yang bernama As-Sinjariyah di Madinatul Rasul, maka tabarrukanlah, mengambil thariqahlah Syekh Muhammad Arsyad daripada kawan Sidin itu. Jadi sebenarnya kawan tapi jadi guru, umurnya ta'anum lagi daripada Sidin. Tapi begitulah mereka, para ulama tidak memperdulikan umur, tidak memperdulikan takawan. Kalau memang pantas untuk menimba ilmu agama, mereka akan belajar menimba ilmu agama. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an setelah kurang lebih 30 tahun, yaitu 29 kali bahaji. Ada riwayat 25 kali bahaji. Kenapa? Waktu di Madinah Sidin kada bahaji. Jadi di Madinah 4 tahun. Jadi selain daripada itu selalu bahaji. Kemudian setelah di Madinah Sidin kada. Pas bulik Sidin hanyar terdapat lawan ding sanak Sidin, yaitu Haji Ali Zainal Abidin. Maka disitulah beliau diberitahu bahwasanya anak beliau akan sudah dewasa, lalu beliau menikahkan dengan Tuan Abdul Wahab Bugis, kawan Sidin. Ternyata pernikahan itu tak imbang dengan pernikahan di Banjar. Anak beliau dilahirkan setelah beliau berangkat ke Mekah, kemudian diberi nama Tuan Syarifah. Kemudian setelah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari bulik ke Banjar, beliau mempunyai anak yang kedua daripada Tuan Bajut yang bernama Tuan Aisyah. Kemudian setelah itu beliau menikah beberapa kali sehingga jumlah anak-anak Sidin 30 orang yang di Banjar. Kenapa demikian? Karena ada satu sanad ilmu yang kita dapatkan dari guru kita, yaitu Abu Ya Kiai Haji Muhammad Syukri Unus, itu dari Syekh Yasin Padang, dari guru Sidin Syekh Ali Al-Banjari, dari Zainuddin Al-Sumbawi, kemudian dari Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani. Bukan dari Syahabuddin, kalau dari Syahabuddin Thariqah Samaniyah, tapi ini dari Syekh Yusuf bin Muhammad Arsyad Al-Banjari. Itu kada tercatat di Banjar itu. Jadi sekalinya anak Sidin waktu di Mekah. Karena diriwayatkan Sidin menikah di Mekah, kemudian istri beliau meninggal dunia, punya anak, kemudian ading bini Sidin itu keturunan India dikirim ke Banjar dan dikawinkan dengan beliau yang bernama Tuan Lipur. Jadi dikirim bahasa menggantikan kakak Sidin yang meninggal di Mekah. Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an kemudian mengembangkan dakwah ilallah dan pendidikan terhadap keluarga dan kerabat Sidin. Karena pentingnya mendidik anak dan cucu, maka beliau pun maulah kampung yang beliau ngarani dengan kampung dalam pagar. Kada jauh dari kerajaan, kalau kada salah kerajaan Bahari di Parak-Parak situ juga, kampung Kitano kah atau Tolok Selong kah, kada tahu. Pada intinya beliau mendapat sebidang tanah, kemudian beliau maulah kampung di kampung dalam pagar yang beliau jadikan sebagai pesantren keluarga. Jadi khusus Sidin mendidik anak dan cucu-cucu Sidin. Di antara anak-anak Sidin yang beliau didik langsung ada 3 khalifah, ada 2 qadhi dan ada 2 mufti.
tiga khalifah adalah Khalifah Haji Zainuddin, Khalifah Haji Hasanuddin, dan Khalifah Haji Shahabuddin. Kemudian dua Qadi Abu Naim dan Qadi Abu Su'ud, dan dua mufti, yaitu Mufti Haji Ahmad Pangeran dan Mufti Haji Jamaluddin. Nah ini nang alim-alimnya, walaupun semuanya alim-alim, tapi nang masyhurnya nang 7 nenek, nang 7 itu. Kemudian di antara cucu Sidin yang berhasil dan dididik langsung oleh beliau adalah Qadi Haji Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yang kemudian menurunkan 5 wali-wali besar, yaitu Datu Tanggarong, Datu Pagatan, Datu Taniran, Datu Balimau, dan Datu Sampit. Nah, ngarannya silahkan cek di di tempat yang lain. Kemudian di antara cucu Sidin yang juga berhasil mengembangkan ilmu agama adalah seorang cucu perempuan yang lahir kemudian, yaitu anak daripada Syekh Abdul Wahab Bugis dan Tuan Syarifah yang bernama Datu Fatimah, yang kemudian mengarang kitab Parukunan Besar. Tapi karena beliau seorang bini-bini, akhirnya Parukunan Besar dinisbahkan pengarangnya kepada Marina Sidin yang menjabat sebagai mufti di masa itu, yaitu Mufti Haji Jamaluddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sampai ini padahal ngarang Datu Fatimah adalah Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an, terus mendidik anak dan cucu beliau, kemudian mengirim buyut-buyut beliau ke beberapa tempat-tempat di Kalimantan untuk mengembangkan dakwah, menjadi qadi, menjadi mufti, dan lain-lain sebagainya. Kemudian beliau di Banjar itu menikah 11 istri, 7 mempunyai keturunan dan 4 tidak mempunyai keturunan. Adalah Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengarang beberapa kitab-kitab agama yang masyhur, di antaranya kitab Sabilul Muhtadin li Fattafaqquh fi Amriddin, kemudian Tuhfatur Raghibin, kemudian kitab-kitab yang lain baik yang sudah tercetak maupun yang belum tercetak, dan manuskripnya masih disimpan rapi di dalam pagar dan di beberapa keluarga-keluarga yang lain. Adalah Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an terus berdakwah kurang lebih 45 tahun. Umur Sidin 105, datang dari Mekah umur 60, berarti 45, potong Sidin Garing 2 tahun. Jadi Sidin Garing sebelum meninggal dunia 2 tahun Sidin dirawat, karena kemana-mana Sidin Garing, karena terakhir Sidin berdakwah bebacaan di salah satu desa, kemudian kena Rihul Ahmar, lalu bulik betandu, kemudian Sidin dirawat 2 tahun dan meninggal dunia. Pada waktu beliau meninggal dunia, anak beliau yang bernama Mufti Haji Ahmad Pangeran menghadapi Sidin waktu meninggal dunia, dan Mufti Haji Ahmad Pangeran berkisah bahwasanya aku menyaksikan ayah wafat dalam keadaan di pangkuan istri beliau, yaitu Mama Gohwat, yaitu dari keturunan Cina, dan di sampingnya adalah Mama Ratu, yaitu Ratu Aminah binti Pangeran Toha. Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dipanggil ke Banjarmasin oleh seseorang saudagar kaya yang bernama Hasan Al-Asy'ari, yang gelar aslinya adalah Kapten Kohdok, orang Cina. Nah, kenapa Sidin dipanggil ke situ? Karena menambahi anak Sidin Garing, namanya Tuan Gohwat Nio, ya kalah. Lalu Sidin bertetambah di situ, lalu baik. Nah, karena sembuh sudah lawas mana Garing, dikawinakan lawan Datu Kalampayan, itu nang bubuhan Cina. Kemudian Pangeran Toha itu adalah murid Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari.
Beliau adalah seorang pangeran yang sedianya berhak untuk menjadi Sultan Banjar, tapi beliau tidak menginginkan hal itu. Beliau lebih senang belajar ilmu agama, dan di antara guru beliau adalah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sebelum meninggal dunia, Pangeran Toha berpesan kepada saudara Sidin Sultan pada waktu itu, bilanya aku mati, anakku nangarang Aminah netona kawinakan lawan Syekh Muhammad Arsyad Sidin Hakun. Meninggal dunia Pangeran Toha, lalu kemudian Marina Pangeran Toha, raja pada masa itu, bepander lawan Datu Kalampayan, ada pangwasiatna bahwasanya hendak mengawinakan anak Sidin umur 18 tahun, Syekh Muhammad Arsyad umur 64 pada waktu itu, 64. Akhirnya terjadilah pernikahan itu, punya anak 7. Nah, itu sebahagian daripada sejarah-sejarah beliau. Maka Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an, setelah beliau mengembangkan dakwah, kemudian mengajarkan ilmu agama, mendidik anak cucu beliau yang utama, kemudian murid-murid beliau yang lain, kemudian beliau wafat pada 6 Syawal 1227 Hijriah. Lahir 1122 Hijriah, jadi 105 bulan Arab. Jadi kalau bulan nangkada tanggalan Islam itu berarti kurangi berapa tuh? Kurangi 3 tahun, kurangi 3 tahun jadi 102 atau 101, kurang lebih seperti itu. Maka kemudian beliau berpesan, jika aku kena meninggal, ujar Sidin, bilanya kawa jukung sampai ke Kalampayan, maka kuburkan aku di sana. Mun kada kuburakan aku di higa kuburannya mamanya Saripah. Di mana? Di Karang Tengah, di Kubah di Tungkaran. Di situ Tuan Bajut, Tuan Bidur, Syekh Abdul Wahab Bugis, Syekh Muhammad Said Wali, kayak Anang Ilmi, Datu Anang Ilmi, kemudian Tuan Fatimah binti Syarifah. Pada waktu meninggal dunia Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu an, dalam musim panas kering sungai, kada mungkin kawa ke mana? Ke Kalampayan. Sekalinya begitu Sidin meninggal dunia, lalu hujan derasnya, sehingga di sore hari atau mungkin besok paginya beliau kawa diantar bejukung sampai akhirnya ke pemakaman beliau, yaitu desa Kalampayan Wayahini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan berkah kita berataan dengan keberkahan yang diberikan kepada beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa baraka wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا